O te whaatalofa, ma whaawhailoa I atu I le mamalu o a fionga matamali'i o alo o Samoa na malanga mai I ngā luenga whaavaitaimi o a lalai nei I South Australia. E whaapea fo'i na o whaatalofa atu I te mali'i na malanga mua mai o a lalai nei. Whaafitai wo maua se avanoa e whaawhailoa I atu ai I lo outou mamalu. E ui ina soo lau ele o tato nofoanga I to tonu o South Australia nei. Ai o te asu atu vai malu I puenga o na wale ai sa tato whelua inga lata mai I lo tausanga na se I mawai atu nei. O lo ingoa o Rosana Mawala Ivao MacDonald le perestene o le asosia tangata Samoa uma I South Australia. O te fifia lava o na ua maua le nei lao le lei e whaamanuia atu le tausanga fou. Whaafetai fo'i o awina le masina I lo o tau soifua manuia I le malu puipuia mai le whaamai o le koviti. Ai wala ngā se leo I lo o tau mamalu, whaatasi ma I mātou uma o no nofo ai I South Australia. O te whaapea atu, tātou te le o mailoa ina, po o le a aunga o le whaamai koviti, ai whaamanatu atu pea, tātou ngā lue whaatasi mo lo o tau saonga le mū I ngā luenga o whiangai ai ma o tau. O tutu unga mani fufuanga ale malo Australia ma le malo Samoa, a tonu e iei nisi fesuia inga, pe tai e talitonu ua maea tā pena le tele o ala manuia mo o tau, whaatasi ai ma sa mātou fesosoani a o alala ai I South Australia. E whaamanatu atu pea ma longo puia li ina lo o tau mamalu, ia mau pea le tō whā mamau ma le nofo ono sai I ngā luenga mo te tofi ai o tau. A tonu e umi se taimi wo tu uai nei mātua ma ainga, ai o le alofa e mawhai ai mea uma a o whaatalitali mai ma tapua ia lo o tau a lo whaiva. E manatu ai e sauma lama o iluma, maua se avanoa lata mai I tūlanga o ngā luenga ma le puipuina o le whaamai, na tātou whiailoa I lea I le angali lei mai o lo tātou matai I le langi. Ai a manuia tele lo o toa lalai I South Australia, whaapea fo'i le tapua inga mau o ainga I Samoa. Soifua ma ia manuia, Rosana Mawala Ivao MacDonald.